Hk'e k'o ngaˬ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le, k'awꞈ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ a naˍ teˇ hpaˍ tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ tsuhˇ piˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ve mawˇ lehˬ le, หมอเภสัชกร k'oˆ ve naˉ, naˆ tsuhˇ hpawˇ ve mawˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ hpawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ neˇ hui htaꞈ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˆ tsuhˇ aˬ ma naˆ tsuhˇ aˬ htoꞈ ma a naˍ haꞈ shaˉ ve le, teˇ pawˆ ve hk'aˬ nyiˇ suhˍ dawˬ ve, awˬ caˇ peuˬ dawˬ ve laˇ, awˬ maˇ caˇ heꞈ dawˬ ve laˇ le, teˇ nyi hk'aˬ nyiˇ pawˆ dawˬ ve le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh le, mawˇ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ piˇ laˇ leh, naˆ tsuhˇ yehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ hto laˇ ve law k'o, neˇ hui le, naˆ tsuhˇ g'a paˍ chaw teˇ hpaˍ mawˇ htaꞈ taˍ hpehꞈ ve ceˇ le, mawˇ htaꞈ taˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le, naˆ tsuhˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, naˆ tsuhˇ dawˬ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ caˇ peuˬ dawˬ ve naˆ tsuhˇ laˇ, awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ dawˬ ve naˆ tsuhˇ laˇ, naˆ tsuhˇ le awˬ g'aˇ tawˆ la ve, a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ dawˬ ve law k'o, neˇ hui naˍ taˍ ve a naˍ htaꞈ le haꞈ shaˉ g'a daꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, le awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ dawˬ leh awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ dawˬ ve law k'o, le awˬ fuiˉ k'o a cheꞈ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ dawˬ ve chi kaꞈ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ hto laˇ taˍ ve hk'aˇ suh, awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ dawˬ ve naˆ tsuhˇ laˇ, awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ dawˬ ve naˆ tsuhˇ laˇ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ g'a te ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ dawˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˇ ve chi kaꞈ, naˆ tsuhˇ le ngaˬ hui a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve, awˬ bon teˇ hpaˍ tawˆ la ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ le. G'uˇ peˬ hk'aw awˬ cawˬ htaˇ kanˉ te daꞈ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Hk'e k'o, g'uˇ peˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ le, naˆ tsuhˇ ngaˬ hui a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ g'a daꞈ ve cawˬ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ piˇ laˇ ve kaˇ laˇ naˆ tsuhˇ maˇ k'oˆ le, suhˆ g'uiˬ naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ le le kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh le, dawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ pehˍ ve le, awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ dawˬ ve laˇ, awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ dawˬ ve laˇ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ pehˍ ve mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ dawˬ ve, mvuhˇ shawˉ dawˬ ve, taˇ vaˇ dawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ dawˬ ve, maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ dawˬ ve laˇ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ piˇ laˇ ve hto laˇ taˍ ve hk'aˇ suh le, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ pehˍ dawˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ dawˬ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te dawˬ ve law k'o, neˇ hui naˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ na e ve vaiˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ suhˍ dawˬ ve kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve yoˬ le. Teˇ nyi ve le, mvuhˇ shawˉ teˇ suhˍ laˇ, mvuhˇ hpeuꞈ nyiˇ suhˍ laˇ, taˇ vaˇ teˇ suhˍ laˇ le, chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ pehˍ ve mehˍ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le. Awˬ lawn k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ naˆ tsuhˇ tehˆ leh piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui ve naˉ naꞈ awˬ kiˉ luˬ, neˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, neˇ hui ve le a shaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na nyi leh piˇ laˇ ve le, neˇ hui ve awˬ g'aˇ awˬ lawꞈ lawꞈ naˉ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ law k'o, mawˇ k'oˆ piˇ a ve aˬ le, mvuhˇ shawˉ teˇ suhˍ, taˇ vaˇ teˇ suhˍ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ suhˍ dawˬ ve k'oˆ leh piˇ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ shawˉ htaˇ maˇ dawˬ nawˉ e leh, mvuhˇ shawˉ ve naˆ tsuhˇ taˇ vaˇ geh awˬ teˇ geh pawˇ dawˬ ve hpehꞈ aw laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ le. Chi hk'e taˇ te mehˍ le. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ chi yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ ve le, dawˬ maˇ jaˇ e law k'o, neˇ hui awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ e la ve le. Hk'e k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ poˬ maˇ dawˬ nawˇ k'o, yaꞈ piˇ le, taˇ vaˇ teˇ poˬ e ceh dawˬ naˉ le. Teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ shawˉ kaꞈ maˇ dawˬ nawˇ, taˇ vaˇ kaꞈ maˇ dawˬ nawˇ e leh, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ ceh nawˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ shawˉ ve naˆ tsuhˇ, taˇ vaˇ ve naˆ tsuhˇ hk'a peu eˬ pawˇ daꞈ leh, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ e teˇ dawˬ ve, chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ bvuhˆ la ve le, naˆ tsuhˇ heh jaˇ e la ve le, neˇ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ haꞈ maˇ g'a la ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, leuˇ e k'o yaꞈ piˇ awˬ le, shawˉ pawˍ htaˇ k'awꞈ taˍ dawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yiˇ uiˍ jaˇ le, naˆ tsuhˇ yaˇ kehˉ a seꞈ maˇ heˆ kaꞈ, yaˇ pa ti chi va naˆ k'oˆ ve naˉ le, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le, nawˬ hui awˬ yanˇ cawˇ cawˇ chi hk'e hk'a dehꞈ maˇ te dawˬ ve law k'o, naˬ ve a naˬ kaꞈ maˇ g'aˇ leh maˇ na la ve mehˍ le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ le, neˇ hui awˬ to htaꞈ maˇ hawˍ e la ve le, maˇ hawˍ a laˇ k'o, a ma naˆ tsuhˇ dawˬ kaꞈ maˇ hawˍ hawˍ e k'ai la ve le. ดื้อยา k'oˆ ve le, ภาวะดื้อยา k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ hk'aˬ ve yaˇ yehˇ kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, naˆ tsuhˇ dawˬ ve chi kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ te le, nawˬ ve a naˬ htaꞈ na e tuˬ awˬ pon naˉ, leuˉ leh kaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ loˆ kaꞈ g'a dawˬ chehˇ ve le, awˬ suhˍ mvuh ve a naˬ hpehꞈ a ve teˇ hpaˍ naˉ, ba vaˉ a naˬ le, nyi ma suhˍ a naˬ, awˬ chu cawˬ ve a naˬ chi teˇ hpaˍ dawˬ chehˇ ve chaw lehˬ le, hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Maˇ naˬ kaꞈ g'a dawˬ ve le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ jehˇ maˇ k'oˆ laˇ ceh ceh k'o jehˇ maˇ hpehꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ awˬ suhˍ maˇ mvuh law, daꞈ-oˬ law k'oˆ ve naˉ le, maˇ dawˬ k'oˆ ve naˉ, nawˬ hk'aˇ nawˬ jehˇ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chi hk'e te ve lehˬ, nawˬ awˬ to a shaꞈ g'a suˇ la ve mehˍ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ maˇ jehˇ tcuh laˇ ceh ceh, nawˬ hk'aˇ nawˬ mawˇ te leh naˆ tsuhˇ jehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ dawˬ ve awˬ lawn kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Ngaˬ mawˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon le naˆ tsuhˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw hto laˇ chehˇ ve le. Mawˇ maˇ heˆ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hto laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a dehꞈ ca tehˆ dawˬ e le. Naˆ tsuhˇ dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh le, hk'a dehꞈ g'a na g'a ve yoˬ le. Maˇ na g'a law k'o kaꞈ yaˇ g'a maˍ piˇ, yaˇ g'a hto maˍ tcuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh mawˇ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ leh naˆ tsuhˇ dawˬ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e te dawˬ hk'aˬ htaˆ dawˬ ve maˇ hto maˍ laˇ hk'e te piˇ laˇ ve law k'o kaꞈ, neˇ hui a yiˇ te hpehꞈ ve ceˇ le. Mawˇ a kaꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ.